Amalan zikrullah adalah amalan yang mula-mula disyariatkan di dalam Islam. Sebelum seluruh ibadat disyariatkan oleh Allah. Sebelum solat disyariatkan pada malam Isra' dan Mi'raj. Sebelum puasa disyariatkan pada tahun 2 Hijrah. Sebelum zakat disyariatkan juga pada tahun 2 Hijrah. Sebelum haji disyariatkan pada tahun 6 Hijrah. Sebelum amalan-amal lain disyariatkan oleh Allah. Amalan yang mula-mula disyariatkan oleh Allah ialah zikrullah. Umat Islam di zaman Mekah yang merupakan golongan minoriti, tidak ramai, kira-kira antara 40 hingga 100 orang saja. Mereka diajar oleh Rasulullah berzikir, iaitu dengan zikir menyebut-nyebut nama Allah. Di zaman Rasulullah SAW ada di antara sahabat yang peka terhadap iman dan keyakinan mereka. Lalu mereka bertanya kepada Rasulullah SAW, "Kaifa nujaddidu imanana ya Rasulullah?" Ya Rasulullah, bagaimana cara untuk menguatkan iman kita ini ya Rasulullah? Maka Rasulullah segera menjawab, "Iksiru bi qawli la ilaha illallah." Banyak-banyakkanlah sebutan la ilaha illallah. Allah Subhanahu wa taala berfirman ayat 27 surah Ibrahim, "Yusabbitullahu alladhina amanu biqauli sabit fil hayatid dunya bil akhirah." Allah meneguhkan, memperkasakan kehidupan zahir dan batin, amal dan iman, akhlak dan segala-galanya di dunia dan di akhirat bagi orang-orang yang beriman biqauli sabit, dengan kata la ilaha illallah. Maksud qaulu sabit dalam ayat ini ialah la ilaha illallah. Ketika Nabi Musa munajat kepada Allah Subhanahu wa taala, memohon kepada Allah supaya Allah ajarkan amalan yang khusus sebagai dirinya sebagai Nabi dan Rasul. Maka Allah perkenankan permohonan Nabi Musa AS itu dengan sabdanya, "Ya Musa, kau sebut dah la ilaha illallah." Nabi Musa bila mendengar jawaban Allah itu, Nabi Musa segera berkata, "Ya Allah, la ilaha illallah sudah disebut-sebut oleh semua hamba-Mu. Yang aku maksudkan satu amalan yang khusus untuk diri aku. Wa khassani bi syai'in. Ajarkanlah aku amalan yang khusus dengan suatu amalan yang khusus karena aku Nabi dan Rasul-Mu." Maka Allah berfirman, "Wahai Musa, sekiranya engkau letakkan kalimah la ilaha illallah di sebelah dacin, bumi dengan segala isinya, langit dengan segala isinya, dan apa saja yang ada di antara langit dan di bumi, engkau letakkan di sebelah dacin yang lain, nescaya engkau dapati la ilaha illallah lebih berat." Dengan hadis kudusi ini maka Nabi Musa pun beramal dengan la ilaha illallah.
Jadi amalan yang terbaik diamalkan oleh Nabi Musa ialah la ilaha illallah. Kebaikannya itu susah nak dibanding-banding dengan amalan lain. Kalau Allah dah beritahu la ilaha illallah itu lebih berat daripada bumi ini, dari seluruh langit dan segala apa saja yang ada di antara langit dan bumi. Ini menunjukkan la ilaha illallah adalah amalan yang terbaik. Tak ada amalan lain yang lebih baik daripada la ilaha illallah. Di zaman Rasulullah SAW, apabila Sayyidina Ali minta diajarkan satu amalan yang khusus, Sayyidina Ali juga diperintah oleh Rasulullah, ya Ali, engkau sebutlah la ilaha illallah. Sayyidina Ali bila mendengar jawaban Rasulullah, Sayyidina Ali segera berkata, ya Rasulullah, la ilaha illallah sudah disebut oleh orang yang beriman. Fakhassani bisya'in, ajarkanlah aku satu amalan yang khusus untuk diriku. Maka Rasulullah sebutkan semula apa yang berlaku pada Nabi Allah Musa AS. Rasulullah sebutkan satu persatu apa yang dialami, dilalui oleh Nabi Musa. Kerana itu Sayyidina Ali pun akur. Lalu Sayyidina Ali kata, kaifa azkuru ya Rasulullah? Kalau gitu macam mana aku nak zikir ya Rasulullah? Rasulullah kata, ya Ali, kau dengar baik-baik. Aku akan sebut 3 kali la ilaha illallah. Lepas itu engkau sebutlah sebagaimana yang aku sebut. Wa qala Rasulullah SAW, la ilaha illallah salasata marratin muqmidun aini rafi'an sautahu ali yasma'. Maka Rasulullah SAW pun menyebut la ilaha illallah sebanyak 3 kali dalam keadaan kedua-dua mata dipejamkannya, suaranya ditinggikan, dikuatkan, dan Sayyidina Ali mendengar. Selepas itu Sayyidina Ali buat apa yang seperti yang Rasulullah ajarkan. Seterusnya dalam sebuah hadis Rasulullah bersabda, Afdalu ma qultuhu wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Sebaik-baik yang aku sebut di lidah dan nabi-nabi sebelum aku sebut di lidah, dengan lidah, ialah la ilaha illallah. Yang bermaksud bahawa zikir jihar dengan bersuara yang terbaik ialah la ilaha illallah. Di sini ada ulama yang kurang cermat. Mereka mengatakan sebaik-baik zikir ialah la ilaha illallah. Mereka terlepas pandang. La ilaha illallah adalah sebaik-baik zikir di lidah yang bersuara. Zikir secara jihar bersuara sebaik-baik ialah la ilaha illallah. Kerana Rasulullah menegaskan, afdalu ma qultuhu wan nabiyyuna min qabli la ilaha illallah. Sebaik-baik yang aku sebut di lidah, begitu juga para nabi sebelum aku sebut di lidah, dengan lidah, ialah la ilaha illallah. Bila Nabi tegaskan sebaik-baik zikir di lidah la ilaha illallah, bukanlah berarti tidak boleh dilakukan di dalam hati.
Zikir la ilaha illallah boleh saja dizikirkan di dalam hati tanpa suara. Diam begitu, hati kita terus la ilaha illallah. Boleh. Cuma yang paling afdal la ilaha illallah itu bersuara. Kalau tak bersuara harus dilakukan, dapat pahala. Tidak salah, tidak haram. Cuma kurang baik. Yang baik di lidah. Adapun zikir di dalam hati tanpa suara, ini ditegaskan oleh Allah dalam ayat 205 surah Al-A'raf. Allah Subhanahu wa taala berfirman, Bismillahirrahmanirrahim. Wadhkur rabbaka fi nafsika ya Muhammad. Hendaklah engkau ingat dan sebut nama Tuhanmu Allah di dalam hatimu. Tadarru'an wa khifatan. Hatimu dalam keadaan tadarru' kepada Allah, merendah diri kepada Allah dan takut kepada Allah. Wa dunal jahri minal qaul, tanpa ada suara. Tanpa ada suara, diam saja. Hati terus menyebut Allah, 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 tak ada suara. Wa dunal jahri minal qaul. Jadi ayat 205 surah Al-A'raf, Allah ajarkan kita zikir khafi dalam hati. Zikirnya ialah Allah, Allah, Allah. Wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa dunal jahri minal qauli. Jadi zikir yang afdal secara khafi tanpa suara ialah Allah, Allah. Zikir jihar la ilaha illallah. Tapi zikir Allah, Allah ini juga boleh diamalkan dengan bersuara. Tapi yang afdalnya tanpa suara. Kalau kita amalkan dua-dua cara, khafi Allah, Allah tanpa suara, lepas itu diikuti dengan Allah, Allah bersuara, itu lebih baik. Sebab itu ada tarekat yang melakukan begitu. Ada tarekat yang mendahulukan Allah, Allah secara jihar, diakhiri dengan Allah, Allah secara khafi. Semua zikir-zikir ini ada kelebihannya. Kelebihan zikir la ilaha illallah disebut oleh Allah dalam ayat 24 dan 25 surah Ibrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa daraballahu masalan kalimatan thayyibatan asluha sabitun wa far'uha fis sama' tu'ti ukuluha kulla hinin biidni rabbiha wa yadribullahu al-amthala lin-nasi la'allahum yatadhakkarun. Mengapakah kamu tidak renungkan sebaik-baik renungan bagaimana Allah membuat satu perbandingan, yaitu sekali sebutan la ilaha illallah, kalimatan thayyibatan, itu maksudnya sekali sebut la ilaha illallah. Bila seseorang itu menyebut sekali sebutan la ilaha illallah, kasyajaratin thayyibatin, seperti juga sepokok pohon yang hebat, yang ajaib, yang thayyibah. Asluha sabitun, akarnya teguh di bumi. Wa far'uha fis sama', dahan-dahannya sampai di langit. Allah gambarkan la ilaha illallah itu satu pokok yang ajaib. Dalam hidup manusia dulu dan sekarang tidak pernah melihat sepohon pokok akarnya di bumi, dahannya sampai langit, tidak ada.
Setinggi-tinggi pokok yang ditemui kira-kira berpuluh-puluh meter saja. Tapi pokok la ilaha illallah ini ajaib. Kata Allah, akarnya teguh di bumi, dahannya sampai di langit. Maknanya kalau kita pandai panjat pohon la ilaha illallah, kita boleh sampai langit. Tu'ti ukuluha kulla hinin bi'idhin rabbiha. Buah pohon la ilaha illallah ini sentiasa boleh dinikmati setiap detik dengan izin Allah. Kebaikan la ilaha illallah itu akan mengalir setiap detik dengan izin Allah. Demikianlah Allah memberi contoh teladan perbandingan supaya manusia dapat tazakkur terhadap Allah. Ayat ini secara ringkas memberikan satu pengajaran kepada kita bahawa la ilaha illallah adalah sebaik-baik zikir, sebaik-baik amalan. Allah tunjukkan kebaikannya apa yang berlaku kepada Nabi Yunus alaihissalam. Di dalam Quran, Nabi Yunus ketika dalam perut ikan, Nabi Yunus disebut oleh Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Anada rabbahu fid dhulumat alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Maknanya Nabi Allah Yunus berzikir la ilaha illallah. Cuma ilah itu ditukar kepada anta. La ilaha illa anta. La ilaha illallah. Allah disebut dengan ganti nama anta, engkau. La ilaha illa anta. Tiada ilah kecuali engkau ya Allah. Yang asalnya la ilaha illallah diganti la ilaha illa anta. Anta itu ganti nama kepada Allah. Karena Nabi Yunus alaihissalam merasakan dekatnya Allah. Sebab itu beliau menyebutkan la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Ternyata dengan la ilaha illallah Nabi Yunus alaihissalam diselamatkan oleh Allah, dipuji oleh Allah, diampunkan kesalahannya. Lalu Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim. Laula annahu kana minal musabbihin lalabisa fi batnihi ila yaumi yub'atsun. Kalaulah Yunus alaihissalam itu tidak terus-menerus bertasbih, menyebut la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, nescaya ia akan tinggal dalam perut ikan itu sampai hari kiamat. Jadi peristiwa yang dilalui oleh Nabi Yunus alaihissalam ya, adalah satu peristiwa contoh bagaimana la ilaha illallah itu sebaik-baik zikir juga sebaik-baik doa. Ramai di antara kita, ramai di antara ulama yang terlepas pandang bila Rasulullah SAW menyebutkan afdalu zikri la ilaha illallah, mereka hanya menghadkan sebaik-baik zikir itu la ilaha illallah. Bila sebaik-baik zikir itu la ilaha illallah, maka sebaik-baik doa juga la ilaha illallah. Tapi malangnya oleh kerana kita tak faham, bila kita susah, kita meraba-raba, kita hilang punca macam mana nak menghadapi masalah yang dihadapi. Sedangkan Allah dah bagi contoh. Zikirlah banyak-banyak la ilaha illallah, la ilaha illallah. Apapun masalah, besar mana pun masalah, Allah akan selesaikan sebaik-baiknya.
Karena sebaik-baik zikir la ilaha illallah, sebaik-baik doa juga la ilaha illallah. Bila kita menyebut la ilaha illallah ketika kita susah, kenapa menjadi sebaik-baik zikir? Karena itulah cara zikir. Karena itulah doa secara doa bilisanil hal. Tidak doa bilisanil maqal. Doa itu ada dua jenis. Bilisanil hal, iaitu kita hanya memuji Allah. Dalam iktikad Allah sudah tahu masalah kita. Kita hanya memuji Allah saja. Allah lebih tahu dari kita masalah kita. Allah lebih tahu dari kita kehendak kita. Jadi kita sebut la ilaha illallah, la ilaha illallah. Allah lebih tahu. Sebab itu berdoa dengan la ilaha illallah adalah menjadi sebaik-baik doa. Karena disebut oleh Rasulullah secara direct. Samping itu, dengan menyebut la ilaha illallah berulang-ulang, itu termasuklah dalam doa bilisanil hal yang selaras dengan akidah tauhid uluhiyah dan rububiyah. Amalan zikrullah adalah amalan yang mula-mula disyariatkan di dalam Islam. Sebelum seluruh ibadat disyariatkan oleh Allah. Sebelum solat disyariatkan pada malam Isra' dan Mi'raj. Sebelum puasa disyariatkan pada tahun 2 Hijrah. Sebelum zakat disyariatkan juga pada tahun 2 Hijrah. Sebelum haji disyariatkan pada tahun 6 Hijrah. Sebelum amalan-amal lain disyariatkan oleh Allah. Amalan yang mula-mula disyariatkan oleh Allah ialah zikrullah. Umat Islam di zaman Mekah yang merupakan golongan minoriti, tidak ramai, kira-kira antara 40 hingga 100 orang saja. Mereka diajar oleh Rasulullah berzikir, yaitu dengan zikir menyebut nama Allah. Itulah yang disebut oleh Allah dalam firman-Nya, wala tatrudil ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashyi yuriduna wajha. Ya Muhammad, engkau jangan halau, engkau jangan bubarkan orang-orang Islam, orang-orang mukmin, sahabat-sahabatmu yang setiap malam, setiap hari, setiap masa berkerumun mengelilingi engkau ya Muhammad. Mereka itu ya Muhammad sepanjang hari, siang dan malam sentiasa berzikir, menyebut Allah, Allah, Allah. Yuriduna wajhah, yang mereka mau Allah dan keridhaannya. Bila orang-orang Islam berzikir, Nabi juga berzikir dengan menyebut Allah, Allah. Tidak disukai oleh orang-orang Quraisy Mekah. Karena itu maka wakil-wakil Quraisy menemui Rasulullah SAW, mendesak Rasulullah supaya menjauhkan diri pada para sahabat yang sentiasa mengerumuni Rasulullah siang dan malam. Alasannya supaya pemimpin Quraisy ada masa yang baik untuk menemui Rasulullah untuk berunding masalah agama Islam yang dibawa oleh Rasulullah.
Maka turunlah ayat ini memerintahkan Nabi kita Muhammad, ya Muhammad, engkau jangan turuti desakan orang-orang Quraisy. Abaikan saja desakan mereka. Kau teruslah bersama sahabat-sahabat, karena mereka itu sepanjang masa siang dan malam sentiasa berzikir menyebut Allah, Allah, Allah. Yang mereka mau Allah. Jadi Rasulullah dan para sahabat di Mekah berzikir Allah, Allah, Allah selama 12 tahun. Sehinggalah diturunkan fardu solat, kewajiban solat pada malam Nabi di Isra Mi'rajkan. Jadi selama 12 tahun Nabi dan orang-orang Islam di Mekah amalannya ialah zikir Allah, Allah, selain daripada membaca Quran. Tidak ada amalan lain. Cuba kita bayangkan apakah kesan zikir Allah, Allah ini. Selain di samping baca Quran selama 12 tahun siang dan malam. Tentulah zikir Allah, Allah ini dapat membentuk kerohanian para sahabat dengan sebaik-baik kerohanian, iman yang teguh, keyakinan yang teguh. Sebab itu apabila diturunkan kewajiban solat dengan perintahnya, wa aqimis solah li dzikri, dirikanlah solat untuk ingat aku, maka para sahabat boleh mengerjakan solat dan boleh khusyuk dalam solat mereka. Quran juga mencatatkan sejarah kebingungan orang-orang Quraisy ikut Mekah. Karena Nabi dan orang-orang Islam kadang-kadang menyebut Allah, Allah. Kadang-kadang disebut nama-nama Allah yang lain. Ar-Rahman, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Ar-Rahim. Lalu mereka berjumpa pada Rasulullah mengatakan, ya Muhammad, mana satu nama Tuhan engkau? Kami dengar kadang-kadang Allah, kadang-kadang Ar-Rahman, kadang-kadang nama lain. Mana satu nama Tuhan engkau ya Muhammad? Maka Allah turunkanlah wahyu. Qul ud'ullaha aw ud'ur rahman ayyama tad'u falahu asmaul husna. Ya Muhammad, engkau sebutlah Allah ke atau Ar-Rahman ke atau apa-apa. Karena Allah itu mempunyai asmaul husna. Engkau boleh sebut dengan asmaul husna. Jadi ayat ini juga menunjukkan bahawa Rasulullah dan umat Islam memang berzikir terus-menerus menyebut Allah, Allah. Di samping baca Quran. Tujuannya apa? Supaya membentuk iman, sebaik-baik iman, keyakinan yang kental. Sebab itulah para sahabat itu bila diajak berpindah ke Madinah, tidak ada masalah bagi mereka. Karena persediaan iman mereka sudah cukup. Dan bila diperlukan apa juga ibadat, tidak ada masalah. Sesuai saja diamalkan. Lain keadaan orang-orang Islam di akhir zaman. Amalan zikir adalah amalan yang curut. Dianggap sepi. Tak zikir pun tak berdosa. Lebih-lebih lagi bagi mereka yang merenungkan rukun Islam yang 5. Mengucap 2 kalimah syahadat. Sembahyang fardu 5 waktu. Puasa bulan Ramadan, bayar zakat dan naik haji. Rukun Islam yang 5 ini dijadikan alasan. Kalaulah zikir itu terbaik, tentulah Allah sebut.
dalam rukun Islam yang 5 tak ada pun. Sudah terbalik. Zikrullah amalan yang asas di zaman awal Islam. Itulah amalan yang meneguhkan iman, meneguhkan kerohanian, membersihkan zahir dan batin kita daripada apa juga kekotoran. Tiba-tiba kita abaikan. Berapa orang di kampung kita orang yang berzikir? Berapa orang di sebuah masjid orang yang berzikir? Di akhir zaman ini terlalu sedikit. Qalilun. Sebab itulah tidak heran sekiranya orang di akhir zaman ini lemah iman, lemah keyakinan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna. لآبائنا لأمهاتنا ولذوي الحقوق الواجبة علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك التوبة والإنابة استقامة على شريعة الغرائب البيضاء. Allah ja'alna mustaqiman wa la taj'alna saqiman haq. Allahumma munna alaina bil fadli ta'amat istiqamati ala syari'atil barakil bayda. Allahumma taf alaina akmal al-futu wa sah sururna masyuru. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nuril anwar wa ala alihi al-adhar wa asbil ahyar wa sallim tasliman katsiran ya arhamar rahimin. Allah ya Rahman Rahim ya hadi al-mudillin wa ya nasir al-muslimin. ويا رحم الضعفاء والمساكين اجعلنا من أولئك المتقين واخسرنا في زمرة المقربين وارزقنا خير الدارين وفتنا من شر كونين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين.